Icong u, bèk taék icong u, tagrôp keunoe u yum. Walaupun bak u droe teuh, walaupun tagrôp keudroe, hana soe paksa. Hanjeuet. Karena seucara adat nyan tagrôp icong u manyang nyan patah keu paleng kureueng, salah-salah maté teuh. Nyang deungon grôp icong u tanyoe mencampakkan diri dalam kebinasaan, tak boleh. Hareuem. Nah. Jadi, tajaga jeuet. Ya. Tapeusiblah geuyue. Tapi meunoe nyoe bèk dikuasai pikeran lé peunyakét. Dudoe sakét gara-gara pikeran. Nyoe brat that pikeran geutanyoe sakét teuh. Sehingga na dokto nyang peugah, "Sebenarnya anda tidak sakit, hanya pikiran anda yang sakit." Na ureueng keunong darah mamèh geuh nyan ka 200. Hana geupareksa-pareksa. Meurumpok sie kaméng, sie kaméng geuseupôt, meurumpok bu, bu geusantap, meurumpok teh dingin, teh dingin geujép. Dudoe geupareksa, ipeugah lé dokto, "Pak, gula ka 200. Neudiet bacut. Nyoe hana neudiet, nyoe hana trép udép neuh." Nyan mulai goe nam pikeran geuh. Bu han geudiet pajoh lé, ié mamèh han geudiet jieb lé. 2 buleuen keumudian ka bujur. Reugéh, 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 kulét tho, tho, yo juga nyang tamah leumah. Buleuen keulhèe ka maté. Gara-gara brat that geupike, geupike keu gula, hana teupajoh sapeue, sesuatu yang dibutuhkan lé tuboh ka hana lé. Ka keuleumah. Jadi lôn até kupike-pike, sang-sang syarat sakét pikeran buwarai. Syarat sakét pikeran buwarai. Muphom jih, meunyoe ureueng hana waras pikeran, hana sakét. Nyoe dubnoe trép ka corona, na neubaca beurita ureueng pungo maté gara-gara corona? Hana kan? Hana ipeugah. Ada dua orang gila di Kecamatan Jeunieb positif corona. Hana. Ada orang gila di Kabupaten Bireuen positif corona. Hana. Tapi nyang na ipeugah, pejabat Bireuen positif corona. Pejabat positif. Ureueng pungo hana? Soe peugah ureueng pungo nyan gleh? I geutanyoe cuci tangan sehari dua kali. Nyoe ureueng seumayang paleng kureueng siuroe limong goe rhah jaroe. Nyoe tanyoe hantom rhah jaroe beureukat cuci tangan. Ha, cuci tangan. Jaga jarak. Dong seumayang jeureung-jeureung. Pakai masker. Peuleueh leupah. Lam agama, ié han geubi pruh. Makanan han geubi pruh. Pakon? Atra até tapruh nyan dalam nafah geutanyoe nyan na peunyakét. Meunyoe tapruh keunong bak ié, meunyoe tapruh keunong bak makanan. Tapajoh makanan nyan, itamong lom peunyakét u dalam, maka han geubi pruh. Jadi, enggak tidak pakai masker, dan tu tatarik leupah, tatup. Tu tapusuh. Ha, tabuka aju. Tabeuleueh rot idong. Nak bèk tabeuleueh rot babah, tarik lom mata. Até tatarik leupah, tôp babah ngon idong. Até tapeuleueh, buka idong. Tarik leupah, tôp. Peuleueh, buka. Tarik, tôp lom. Peuleueh, buka lom. Nyan keuh empat. Ada hana tarik-tarik. Nyan teujadi bala karena dhaharal fasad. Idza dhaharal fasadu fil ard ammal balwa. Apabila kerusakan nampak di dalam bumi, maka umumlah bala. Makna umum bala peue? Nyan hana pike lé keu ureueng, ureueng saleh ngon kon ureueng saleh keunan. Sehingga na sahabat nyang geutanyong, "Masalah lôn tuan?" Ummu Salamah geutanyong, "Teukeudi lam nanggroe nyan, lam bumoe nyan na ureueng saleh, ya Rasul?" Ureueng-ureueng saleh keunan. Cuman beda jih ureueng saleh até keunong bala, yanqalib ila rahmatillah, geuwoe gobnyan keupada rahmat Allah. Ureueng kafé, ureueng maksiet, até maté gara-gara bala, iwoe di dalam adeueb Allah. Nyan sagai beda jih. Hana peusiblah, peusiblah lé. Meunyoe corona tapeugah wabak. Makna wabak peue? Penyakit yang banyak menimpa manusia dan modelnya satu. Nyan wabak. Keunong ureuëng ramé, ureuëng nyoe keunong lagée nyan sakét, ureuëng jih lagée nyan sakét, ureuëng jih lagée nyan sakét, ureuëng jih lagée nyan sakét. Nyan ka geukheun wabak. Meunyoe taun nyan parah lom. Meunyoe taun, geutanyoe ureuëng Aceh kheun taun. Watée taun Amwas, di Amwas Palestin, keunong peunyakét taun. Beungoh keunong seupôt maté. Seupôt keunong singoh beungoh maté. Cukup jai maté. Sehingga Saidina Umar watée nyan sebagai khalifah, na salah sidroe sahabat, Abu Ubaidah, hana salah lôn, memimpin di nanggroe Syam, Suriah. Ureuëng paleng carông. Sehingga Saidina Umar geupeugah, "Seandai jih lôn hana lé, meunyoe lôn keuneuk tunyok keupada peungganti lôn, pasti lôn tunyok Abu Ubaidah nyan." Carông dan saleh, brat that saleh, brat that adé. Seandai jih lôn piôh, yue tunyok peungganti lôn khalifah, lôn tunyok Abu Ubaidah. Karena sayang Saidina Umar keu Abu Ubaidah, neukirém surat, "Abu Ubaidah, neuwoe siat keunoe Madinah, lôn peureulée keu droe." Neubalah surat lé Abu Ubaidah, "Lôn teupeue maksud droe, wahai khalifah. Tapi lôn sidroe peumimpin inoe di nanggroe Syam, han layak lôn tinggalkan rakyat lôn dalam suasana lagée nyoe. Bah lôn maté beusama deungon rakyat." Sehingga Abu Ubaidah meuninggai gara-gara peunyakét taun. Nyan jameun beureueh. Cuma bak geutanyoe uroe nyoe, alhamdulillah, ya, neupeusiblah lé Allah Taala. Dit nyang keunong. Cuman nyang geutanyoe khawatirkan peue, itulah terhadap generasi geutanyoe. Nyan generasi geutanyoe uroe nyoe. Na jak sikula lagée nyoe geutanyoe nyoe? Na meuleueh jak sikula ka? Ka, ka. Alhamdulillah. Na nyang daerah gohlom jak sikula. Nyang hana jak sikula kiban, beungoh iwoe keudè. Aneuk miet beungoh iwoe bak keudè deh, bak wifi. Meunyoe na jak sikula, poh 3 iwoe. Nyan na beda. Na pike keu sikula lagi. Nyan generasi geutanyoe uroe nyoe peue teungoh sibok, teungoh sibok deungon judian. Takeuluhkan lé geutanyoe uroe nyoe, kiban cara aneuk muda geutanyoe nyoe lam gampông geutanyoe nyoe ka imeu'en judi online dum nyan. Ka imeu'en domino nyan, ka imeu'en chip dum. Nyan peue takeuluhkan. Ngon pidato nyoe han gadôh. Barô gadôh pajan jih deungon keukuatan. Meuseue geupeugah surat edaran oleh gubernur Meuseue atau oleh bupati bahwa aneuk miet usia sekolah tidak boleh berkeliaran sampai jeuem poh 12 malam. Apabila kedapatan, nyan akan diborgol, dikurung dalam penjara 5 malam mungkin. Nyan meuseue. Razia teuga, meurumpok aneuk miet lam keudè kupi poh 12 malam, pakèk gari, mé u kantô polsek, kurong 5 uroe. Kheun ureueng nyoe ideh, hai Teungku, hana peue tabi, hana dana keu awaknyan, sabab awaknyan hana drop lam undang-undang. Lakèe dana bak kepala desa. Pak Geuchik, aneuk miet gampông droen limong droe pat, bu neukira lé droen ngon péng desa. Kira. Uroe keulimong jak cok, soe tukang jak cok? Mak dan geuchik. Peugöt surat pernyataan bahwa aneuk nyoe han lé berkeliaran malam. Nyan kira-kira meunyoe meunan tapeugöt atoran. Itu jeuet wét-wét aneuk miet? Itu jeuet miet? Ha. Tapi meunyoe ngon perato-perato nyoe hana mubah. Awak meu'en judi hana ijak bak perato. Awak meu'en judi hana ijak bak Jumat. Awak meu'en judi hana ijak bak beuet. Pajan deungoe? Nyang berhak peue? Ya, dengan kekuatan. "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadih." Barang siapa melihat mungkar, maka hendak merubah dengan tangannya. Peue makna robah ngon tangan? Dengan kekuatan. Siapa yang punya kekuatan? Pemerintah. Presiden, gubernur, bupati, wali kota, camat, keuchik, kaur, kadus. Tuha peue lé na rôh lam aparat gampông. Meunyoe teungku imum nyan pasti hana rôh. Sehingga gaji teungku imum 500 atau 700. Nyoe kepala dusun 2 juta watèe nyan, itong lam aparat. Jadi paléng kureueng nyoe kaki tangan, kaki tangan pemerintah. Nyan barô teucegah mungkar. Fa illam yastati' fa bilisanih, nyang hana sanggob ngon lidah. Siapa yang mencegah mungkar dengan lidah? Para ulama. Apa artinya mencegah mungkar dengan lidah? Bayan, menyatakan, menjelaskan, yang ini mungkar, haram, berdosa, tinggalkan. Yang ini ma'ruf, berpahala, lakukan. Itu tugasnya ulama. Oi lôn teungku, ulama kon pemerintah pih kon, penguasa lôn pih kon. Ngon peue lôn cegah mungkar? Fa illam yastati' fa biqalbih. Han sanggob ngon kekuasaan, han sanggob deungon lidah, cegahlah mungkar deungon até. Peue makna cegah mungkar deungon até? Benci terhadap kemungkaran. Wa huwa adhaful iman. Nyan adalah iman yang paling laéh. Maka, lagèe lôn peugah bak awai bunoe, bèk lé uroe nyoe tapeususah droe keupada atra-atra nyang ka susah nyan, tapi mari kita berpikir kepada generasi baru. Kita menghimbau kepada generasi uroe nyoe agar mereka selamat, agar mereka bertobat, agar mereka berilmu. Tetapi kita ciptakan generasi yang baru. Ayah yang muda-muda, mak yang muda-muda, bèk that neupike panyang-panyang. Neupikelah keupada droe teuh, neupikelah keupada aneuk teuh, beujeuet aneuk geutanyoe aneuk nyang taat keupada Allah dan beudihoreumat keu ma ngon keu yah. Titik. Meunyoe droeneuh neuseumayang, ayah geuseumayang, aneuk i rumoh droe limong, ban limong jiseumayang. Nyan cukôp damai udép. Nyoe nyang tuoh soe? Ureueng nyang rasa mi. Abang-abang sekalian, nyang tuoh ureueng nyang rasa. Ureueng nyang hana rasa hana tatong peugah. Nyang tuoh keueung soe? Ureueng nyang pajoh campli. Geuungkapkan lé gobnyan keueung adalah pulan-pulan, pulan-pulan. Itu adalah mengungkapkan perasaan. Tapi yang diungkapkan itu belum tentu sama seperti apa yang dia rasa. Ureueng nyang hantom geupajoh campli, tapeugah campli nyang keueung, hana geutuoh bayang. Begitu juga kedamaian. Meunyoe asoe keuluwarga nyan taat keupada Allah, pasti nyan asoe keuluwarga nyan saléng takzim. Lakoe horeumat teuhadap peurumoh, peurumoh horeumat teuhadap lakoe, aneuk beubakti teuhadap dua orang tua. Seuleusai. Oh, hana rumoh nyang meumadai, hana, keutan keudeh. Até rayeuk aneuk nyan singoh meunyoe meutuléh jih kaya lé Allah Taala, adak hana teukeubah hareuta kaya cit. Dum aneuk ureueng kaya-kaya awai uroe nyoe jih meutem paneng. Tidak sedikit aneuk ureueng meutem paneng awai uroe nyoe jih kaya-kaya. Kaya dan miskin itu bukan garis keturunan. Tapi semua itu adalah tergantung takdir Allah. Apabila Allah telah mentakdirkan dia itu jadi orang yang banyak harta, maka akan digiring kepada menuju jalan menuju kepada harta. Apabila ureueng nyan ditakdirkan tidak punya harta, maka ureueng nyan hana ditempuh jalan untuk menuju kepada harta. Geutanyoe hana tateupeue. Peue geutanyoe nyoe geutakdirkan lé Allah Taala kaya, geutakdirkan gasien hana tateupeue. Sehingga neupeugah lé Nabi, "I'malu fakullun muyassarun lima khuliqalah." Beramallah kamu, bekerjalah kamu, karena setiap kamu itu dimudahkan kepada tempat tujuan kamu diciptakan. Tapi beuteupeue, kon bak harta nyan inan keuteunangan. Sabe-sabe roh lôn peugah, meunyoe neukeuneuk pareksa, neujak ci pareksa siat soe awai teungeut ureueng gasien ngon ureueng kaya. Soe awai ni? Awai ureueng gasien. Soe le aneuk ureueng gasien ngon aneuk ureueng kaya? Le aneuk ureueng gasien. Soe le aneuk bapak-bapak ngon aneuk rakyat jelata? Le aneuk rakyat. Pakon ureueng gasien le? Damai. Cocok. Hantom dawa. Sepakat. Sibuk hana le? Eh, hawai. Ih, ureueng kaya-kaya, eh, teulat. Dawa lom. Jadi, kalau na dua di ka 7 thon, adoe hana empat-empat lom. Teupeu dah kaya. Eh, mungken ureueng susah awai teungeut tu. Ha. Eh, mungken nyang ureueng jih nyang teulat teungeut, ureueng nyang gara-gara seunang that-that. Gara-gara seunang that-that sehingga aku teulat teungeut. Gara-gara seunang that-that sehingga aku ubah putéh. Gara-gara seunang that-that sehingga aku geuduroh dulu. Eh, nyoe mah. Kon ipo. Baik peungeut lé nyoe. Seunang nyan hai nyoe. Tumakninah. Sehingga neupeugah lé Allah Taala, "Ala bizikrillah tatmainnul qulub." Yakin olehmu, hanya dengan beribadat kepada Allah, até tentram. Neuci tes sigoe, bang. Maghrib, nyoe meuseu pajan na pengajian di meulasah nyoe. Malam Jumat, nyan seumayang Maghrib berjamaah. Lheueh seumayang Maghrib, ka mulai pengajian, neuduek neubeuet. Abéh pengajian, seumayang Isya berjamaah, neuseumayang berjamaah. Lheueh nyan, neuwoe. Lheueh seumayang Isya berjamaah, neuwoe, neuduek bak keudè kupi siat pih jeuet, hana pih jeuet, neuéh. Nyan malam nyan neuci pareksa siat, neuci rasa kiban peurasaan. Singoh seumayang suboh. Teulat jaga neuh, hana sengaja teulat jaga neuh, poh 8 jaga neuh. Siteungoh 8 jaga neuh, mata uroe ka ék. Jak bak mon tueng ie seumayang, seumayang suboh jih. Kiban niat sajan seumayang peureulèe suboh dua rakaat keu Allah Taala. Taniet kada jeuet Teungku? Jeuet. Sajan lôn seumayang peureulèe suboh kada keu Allah Taala. Seumayang leuhô droen teungoh neukeureuja. Siteungoh 15 minèt ipeuudép peungajian di masjid atawa meulasah, piôh keureuja. Piôh siat, piep rukok sibak, tho ruôh beudôh manoe. Lheueh iazan, seumayang leuhô. Lheueh nyan pajoh bu, duek-duek siat, piep rukok. Jak lom bak teumpat keureuja. Seupôt, poh 5, piôh keureuja. Manoe-manoe seumayang asa. Lheueh seumayang asa, jak rilek u meulasah. Jak rilek u masjid. Peubuet tarilek u masjid, meununggu waktu azan maghrib. Masjid nyan malam nyoe na beuet. Nyan keunan jak seumayang jamaah. Lheueh seumayang maghrib, ikot beuet siat. Abéh beuet, seumayang isya berjamaah, beudôh woe lom. Nyan meunan siminggu neupeuci peubuet. Lheueh neupeubuet meunan siminggu, neutimang-timang teuk soe mangat peurasaan lam siminggu nyoe deungon 10 thon nyang ka u likôt. Meunyoe neujaweueb, "Idroe mangat peurasaan watèe hana kuseumayang," nyan berarti ka brat that reuloh. Nangkeuet seunang i darat lam ie. Tapi pasti, bang, mangat peurasaan droeneuh watèe neuseumayang. Walau siminggu barô neuseumayang, tapi mangat peurasaan. Nyan atra nyan peuseutôt jih, peuseutôt, peuseutôt. Óh lheueh nyan neuseumayang suboh uroe nyoe, neuseumayang suboh baroe saboh, neuseumayang leuhô uroe nyoe, neuseumayang leuhô baroe saboh, neuseumayang asa uroe nyoe, neuseumayang asa baroe saboh. Nyoe bak asa nyan yoh gohlom neuseumayang asa uroe nyoe, seumayang asa baroe lé kada. Lheueh nyan seumayang asa uroe nyoe. Lheueh seumayang maghrib uroe nyoe, seumayang maghrib baroe saboh. Kada, kada, kada. At-taibu minaz zambi kaman la zambalah. Orang yang bertobat daripada dosa sama seperti tidak pernah berdosa sama sekali.